Відновлення миру та економічна стабільність. Представники опозиційної платформи «За життя» продовжують зустрічатися з виборцями в різних містах. Цього тижня співголова поліцили Юрій Бойко відвідав Донбас. Там він бачився з працівниками підприємств, громадськими діячами та підприємцями. Говорили передусім про відновлення економіки, встановлення миру в державі та повернення українських полонених. По кожному избирательному округу є кандидат. И кандидат, который является местным человеком в основном, который знает проблемы, который никуда потом не уедет, который будет заниматься этими округами, заниматься людьми, помогать им. Мы идем на выборы парламента с теми же целями и задачами, с которыми мы шли на президентские выборы. У нас с вами понятная задача. Мы за то, чтобы в стране был мир. Мы за то, чтобы были политические переговоры со всеми враждующими сторонами. Мы за то, чтобы была закончена война дипломатическим путем.